yn gyfarwydd. Sut ydw i'n nabod ti, Dwat? Fi'n cystadlu Steddfod. O, ti? Bob blwyddyn. Be fath o bethau ti'n neud yn Steddfod? Fi'n ei clocsio. O, ti? So ti'n dawnsio? Ca-ching. Good. Da iawn. Nes i ennill stand-up comedy yn Steddfod, Lenny. Do! Ti'n sgwennu dy stwff dy hun pen ti'n neud comedy? Ydw, ie. O, ti'n neud joc nawr? Na. No. Da iawn. Ateb cywir. Oedd e doniol. You mean lady. A beth ti'n digannu ni heddiw? Can greiddiol. Enw Dy Ffordd. O, ti'n barod? Ie. Good. Ti'n ysteddi lawr ddim yn bothered yn gadael i bawb wneud y gwaith yn dilyn y dorf yn ddibryder yn rhedeg heb ystyried y daith a di'n ysteddi lawr ddim yn becso yn ysteddi lawr yn neud dim yn meddwl wneud i wthio pasio yn cymryd bod y byd i gyd am ddim O paid newid lôn o mwr sydyn Arosau ystyried y llun Paid a dilyn y dorf Heb wybod beth sy'n arbendra'r ffordd Ceri ar oain dy lwybr dy hun Ceri ar oain dy lwybr dy hun Yeah! Da iawn! Awesome!